Lamsogo jotono ang Tapos Deborma physical therapist tini ang kok sanai stroke ma pore bono bahai ke nogo mokolnai eba positioning khlainai kha khayo norok ani agini chikon sai video paralysis na tei khaimani aban naikana hinai tei chaja khana hinai kebo naya tongkhongai please thage naiti aw belekhaina effective tai helpful tai tabuk angbai pulan simi paithak jara tongdi hambai tabuk sung nailainai je stroke khaimani pore paralysis angkai bono nogo bahai ke mothonai ba bono bahai ke mokholnai suppose romdi bini mo debra side eba yaksi side paralysis jak khaksa so total chaita kobong nangnai jodi bono bini paralysis mane opposite side tei borok bono mothona angkai side ta kaisa angkai bini uklogo kobong tongnai bono support khaina bagai tamne angkai bini bosak norom bo support khaimang lak sak sak tei kaisa kai bini mo yak kisa khaina motehe koi thangnani belai khai koi thango abon bagai kaisa kobongo jaga tonioi bono sujama khainai jesek mansak suja khai tonidi toni angke ulo yak ro koi thangke suja khainani belai khai kostongo tei kaisa tongnai bini yakong mor kahamke nasikdi mo yakong tamang jara stroke khaijak borokni yakong kisa khaina uklok thang payo moti khai abon bagai bono kisa ben khai baskango tona nango jate bo uklok thangya tei betai kaisa patient ni comfortable ni bagai kaisa bokhoro tongnai mong khatai kaisa positions motabok saka nasigei eba mothali rokokhai bahai ke mothonai patient na kaisa kobong bini yak tolangnai ta yak jesek mansak try khelai di bini yak no suja tonina bagai tai kaisa bini tongnai yakung tola kaisa kobong tamoni hinke bini mo yakung ungko bisnawo nangkhangkang ke abo jodi nangai pressure klai khangkang ke kasa sawai thango abon bagai jesek mansak jeng bini position no change khayai eba bini je akasa saya tei pressure soring ya tei jeng abo maintain khlainai so mongkha mothali thumani position tabuk sung nainai patient jodi bini paralysis side o bahika thonai bini je paralysis jak a side no bini bangra no bisingota khaidi mutikhai bangra no tiklai tonde bangla no tiklai toni khangkai mutikhai tekisa kaisa kobong tonai bini duita yakung ni kani kasara ba ni join ni kani kasaro kaisa tai kaisa ni kani kasaro kha khayo mo position o belai khai normal help khai na hinai saja ke subscribe tai share khlai di hambai।